Үтүкке хенене хеге олоқ үйгер бирини көрөгөт, Россияга банк картадан туганыны табыгастак оңросылтан 2015 жылдан мирден карталары оңорон сагалабыттыра. Бүгүнкү бейритигер бу картага көхүү туһунан кепсетебит, он билсебит, оннотон Джон Санатын истиякбит. Биһи бу эфир көрөлүбүт. Түрдүн 2019 сеттен үмөр керген келен кепсетиге кыттыгын, оннотон мана таһанан биһиге WhatsApp-тахпыт, агыс 9142 730 746 манна мен саналар гытын, ыйтылар гытын калларын. Жара манна бүгүнкү студиябыз туудал депутаттар Өсөтөгүл үтөкке хенен болуктун, оттон бу мир картаны Джон Хосе өйдү деканада мен билер менен колубур албакки ыйтыларда, оттон манна бүгүн бюджет үлөттөрү келен ололор, кимдер эмне бээлерин ыйтыларын бириктире, оттон бүгүн сүрүндөн Баны лехтере элбэк итини ылалары болу, ол курдуге хеттен сагалы кайын. Бу же мир карта диен тугуй осын судургутук баарам бире буллака. Багалыста. Алмаз эрген ман. Үтөкөннөн күрдүк арачылар. Мир, национальная платежная система мир деген болады. Сахалыда телебир ситиме, национальная телебир ситиме. Алмаз эргем баңга былырыңыттан бар сетенне үйгө кирди. Тэкини көрдүбүт. Это пока эле бара турур. Массово көйгөлүктөр. Это бул закон такыбытынан тебестен камсы бар. Оннотон бул картага көйгөрүү 9 жылдан барар дегени керек болобу. Ата карта көрү бастатан туран федеральный закон кирбит менен эбестен булады. 2611 федеральный закон кирбиде. Бу кан кирбиде. Же бир рекорду болуп ала баттан мында. Онтон ала 10 агыз сылга баннер бары уже бюджетный отчислениялардын барларын мир система карточка берди керектер. Отто мына үлөттөр баалар бырастыр. Эхе анаатыр бу же мир картага көйгөрүү 9 жылга соруктагы тылдыры дегенеди. Ону эхе өйдүгүттү эбетер бу сокуунун бигергенине улаата көйгөктөк бит дегенеди. Отон бастан туран хин бир билген үчөйдүк ситуация тоо биллеликте мир карта бияга тоо табыгастак боларын тоо сылак соруктак бияга келерлерин үчөйдүк баннар дагы бар электер, ол федеральный законнан дагы бие өйдөбөккө жыбыт. Тем более мен ханага улустагы дагы балыгаларга бир стойжунар аны өйдөбөттөр ди. Кимдер виза карталактар уже Казакстан сылынан нукайдарын туттага жылдар. Оны билген мир картага тага көбөтү. Банкоматтар дагы аны куктар, аны магазиндерге дагы мир картаны бары магынарга принимай даваттар. Омук сиригер бардах бутна онан хатан туттуа бит. Ол хин билген бияха чөбайдык баарын берер кетип те олор шүй болот. Ото манна Николаевич эге өттүктөн туук үлө барыр ондан. Жөнө өттүгө. Ти то билетине ол платежная система туп сариди. Ото бары биляк курдук. Ти 14 жылга санкциялар кирген тен титулуктак. Биляк курдук. Ованна беги Россиялык токторун бу виза онда мастер карт тутагадер картлактарга бул санкцияны онно мекилдер атабыттыр. Он белеги болу, онтон ол гана баран сөтөки тон төгөдө ол таздойдула кендере бул системаны тутагадыр дин, ото килдер атабыттыр дин, килдер эмне дүлө болу. Улухан ол улус ол элбек кейт огана айдар, онтон дойду кейте барды болу. Ол рынага сөтөрүн мэрлер итни токтоп буттара. Пока ден токтоо бута ден тек кана дон ити бу би сүрү билишинетнен бу санкциялардан сагалган опциянан бебит бу платежный система бутан дойду игрон рот национальный системаны келдер екен ден бастакы кардыт онтон эт онтон кейин алган көрдөк атон баандар бут эмне тинде белем хогустар онтон билиген дагы колбура вопростор баалар холбура билиги тургунан ити мир картаны ылан көрөрүп болдока кени оңулдан таккагана билигин даганы таз дойдулардан ити чиптер келе туралдыр. Биги бейбит бул национальный бул Россияга оңулдар чиптер билигин сага оңулдар деген жылдар.
Onun ulakorda bunun biletine ne ol var şey nizemismoy bu olabı tibi de değeri kolubura onu kubatas. Çiftlerin pas doyduluktan ağırlıklar. Materialin plim himbi pakat tas doyduluktan kere durar. Olganan baran bısılı eger beyge etini barın oruq tağpıt, köhürük tağpıtır. Jol kenditten jat çoğuna beyge çakçı beybet bu doydubut nasionalne nizemismoy bu platörün sistematın oruq puten onduk toku gəkalen turu. Sürün sığlı dengat onda atır. Onun tın biletine ulakına beyetine uyubit. İki sötünün jonga ödetirüle bilingi turuğundan ədbək ebilbət. Kedik ədbək ebilbət, ondan bu bilingi köhəllən ılar kurduk hanıdırlar. Onda ki ulaqan kuttanlar hoq, nasağın tədiyeli tuaqta vurutatı hoq. Vapros tuaqatlar, bilgi hətlar. Qolubura ite pek kurdu, bilingin John Sergey osobinde edər itchat taz doydularga sənyana taqağın küşke bar. Он бу пока билинги тургундан бу мир карта бияха Россияра действуйдур. Химлигинтон Тайланга келер бек күлдүк айткалар. Кепсетилер хаңа бара туралдар. Кепсетилер хаңа бара туралдар. Бу бир самый лохан эти туристическо тохдойду турсени кетеме кепсети бара турар. Онтон раатын болору болду. Онтон эти тагдлы холбогтак карталары тагарды тугуна эме кепсетилер бара туралдар. Окурдук. Bu hamı lokan bu kitayskay platform sistemi kenigər onda Yaponiyanı kitəkə istibar edir. Onun qolbura onu bolduğuna ol kildir qolboqda karta tağıstığına ol mirgi kitə onu idəyəcən qanna var qay var da dugatəl höy qunçaq. Ota hamı diginin elbəq aqsanın kitaylar kartaları olar. Onu qolla da ota hamı elbəq kilər 5 milyard ki. Ondan da onun qılırın toq jahal күстәх холовра бу манда күрдек эметон барда если холовра государство так хачылап булакна обязательно итер бир картаны лилер ул эти төркенлер кин хамаед ба чоулен мир кирер түгөн эгер биги икки карта лахырдык буна калыпты бир бидин холов мен мастер карта карталах булак буна ул мир мен эмек кендени дегенде күрдүк буна калып вот эти этилди бидин курдук эти государственный билген службалактар кендере камнастар камнас системата бюджетниктер кен онда ток пар социальный выплаталар болду ади эти барта он эти пенсионерде кендер онда то сроктарда күн бүгүнден болбатак сүрүн сыл горок үгүс өттөн биги үлени ыйтан бу келер хыл ото игадылы оңлуктак онда пенсионерде кене 10 сылга дере. 10 сыл. Сүрбел гадылы. Онан эти билеттерин планова этот тухтык постепенно килер ден. Отон пенсионерлер бир эме көрдүлөр да. Тун билген эти эпиттерин курдук араз бол жок бар. Пенсионерлер опсайынан сүз бирген бу 2-нче сүрбел лакка көйөк тактыр. Бу картага отыйын маннеги күнүгөр дере. Olgunan baran bir norma bulana bu 2017 yılından kirer. O tayin manegi günütten sana pensiyaga taksatçılar, ebeter rasyot ne şotların, ebeter banların ulartar pensiyonerdir. Hayu ye mir kartağa pensiyalarını lıktaktır. Pensiyaların onunla atın dağını sosyalini tölü bir derin. Otan iti bu eben eter bollaha toğu mir kartağa bilin köhübütü diyen bu pros тогу турары гир боллахна бастатан туран бу национальный куттал сог болутун хатчерден хепте тогу детехне билеген эти виза американская система мастеркард европейская система бу россия сүйстөрдөн 5 миллионун олоктоок туруттан те аңары да туттар боллагана кинлер персональный данный дара кинлер үптерин астарын тоок бар статистиката барыта ол омук дойду тугарытар Холобра биеха бу продовольственный куттал сок булута ден термин бар. Онну курдук биеме үп ас өттүнөн биеге дойдубут турктах онна бетин бете качынар болуктах. Бу санкциялар көрдөрдүлөр Николай Николаевич бүтүн курдук. Күн хасын холобра бу виза американская компания биеха ле Россияга таарылыбыт карталарын барытын блокируйдан бистеганы. Деп биге кыдык тыспытын хоттобут тугада ок калыр түбөлтеп тер кирет. Сокатчы бүтүн хоң уруктан. Алтон деп ол очону ол улук уголовный дело болор эркер бол. Алтон наар колбары бир күн картагын блокируйда тактырнын төлүр дагы катчустарда хайыр да кылган сок болор. Оннан тон иккинен бүт улахан экономикалар
Америка болды, нетек Китай әтті бұд, Китай бәті Юнион пейден самай олақан бәті национальный төлөбір системалақ. Ол солынан бардақ бұнытты бігіме Россия бұ андойды бір олақан экономиката бәті, үпті ағастақ бәті төлөбір системалақ болуқ тақтен сылтан соруқтан, оныттан бұ бәтін жонын сергетін, бұ Қырғызстан, бұ бәтін систематығар келдерер дейханады. Олақта сүрінден политический вопрос болды. Политика тоғы экономика вопроға күстәқті еқынан. Политика тілікі сөйшілік қатурар, ол ғана бар экономическай бізіпасы, ол политика тоғы экономика үлді білі білімі болы. Бейі білейін арекі құтынылан, оннатын технологиялар сайдан әрелдер, бейі дағаны промышлын аспыт, онны тейді ғады. Оның бейі бетін бейі біт қатшына кейді біттен. Оны қаяндағаны берет еқынады. Бұл күтші бары мирара картаны өрі тұтағы жабыттен бол батақатты. Кем дағаны атын карта сылджарын дойды хигар баппот. Құлыбыра ол жы бюджет систематын үләйттері әбеттер, пенсионердар. Икілі үстіу картаны тұталарын кем дақатшы бат? Ол ғынан баран государственный бюджеттен барар қамнас, социальный төлөбүрдер, пенсиялар булгучу бастатан туран именно бу мир картага привязанный расчетный счеттарга керектер. Онтон же кеге канна гынара канна расчетный счетка кетер ол бетин браво бетин жылата. Бут бу баннар эге каттон эге бейүлө хеттер бет эге хороктор камнастарын алалар эгеттен онну улаттан эме мир карталарга алам бир биттире унутта келен уну регистрациялар. Ол ти туға қаддағай осы бірәдеге? Өте кейінен күнді көрәтшілер. Бастатын тұран әдем-әдем құлыбыра әте мир карта платежный система. Құлыбырын үтчілі тұл басын әттіқіна аналық болар құлыбыра виза, онына мастер карт. Құлыбыра кендер білген бір шот тақтыр. Мастер шот дейін құлыбыра бігі бамыдығар. Құлыбыра ғым бір қамнас түгерді түгенігер. Құлыбыра кендер мүтчілігі тәқіна құлыбыра баланса бір болар. Ол ең құлыбыра әте как тоқ құрдық. Тоқ тек қағы. Мүтчілігі тәқі дублер үлді. Да, мүтчілігі тәқіна ұндық дублер құрдық болар. Құлыбыра Әтәргет бұны нәтелі бүтін күрдік құлыбыра Россия, құлыбыра санкция келдердіңіне виза онына мастер-карт үлелебәт болан қалығыны құлыбыра бігі российский государствылардығыр мир картына құлыбыра тұттар бұдығыр. Нада боларын күрдік құлыбыра. Отын өте туға бір әдеге қайдағай бұл мир картылыр бағалысты. Олмаз әрген ба. Бірәдеге қаддық? Лицевой счет тем барды. Әтемет бан-бантан ұраты болыр. Бияға, например, тер лицевой счеттара ғаңа счет арылыр. Мир арай болақыны. Ол сәні әте тәріктелері, зарплатный проектақ тәріктелері әтәр болаққа. Ол сәні әте бұғалтерия өлі әтәдіңі бары. Бұғалтерия список оң орыр, бәдін лөйттерін кенлерін. Онына бәдін баныр берер болады. Чоғына, например, хей өші тұқтағанды тұл қаяла күт. Заявлением бір бәк күт, просто как технический момент болыр. Онтон бейілі әпеттен тарғадан берір деп күлдік. То есть, все это очень просто. Чоғына мир картаға көгір болақытына бұл күтші, бұл әхе баңы клиентері расчетный счеттар олар ерді? Расчетный, дополнительный расчетный счет бар болыр. Реквизит олар ер? Олар ер, аға. Оны барытын әте... Сұрық бағынларға олар иббатты. Құрық бағын олар иббат өлі әнді. Олар иббат кенеті. Раз-раз болар. Ото бейіні бәлір талалдыр бағынлар. Әте схематын. Қайтығыр кеме қата бағыстағына болады? Әте мобильный приложениеға оте шоттарынын оперері дұр олыс. Чепчеке. Судургу. Ото үші почта бағынтен керектақты. Почта Россия, онына почта баған бір проегінен үлелілер. Ол проегінен болағына беге қа. Бұл сақығыр егер, бұл тұқы бәсі егер, ұжы үз әделене бітер алылдықтағы, ікке операционный тұқ түніктәк болар, оны қабыт. Онына бұл тұқ ұты егер әме үз тұқ әме ұқына арылдар сәп. Ол аты болағына бірай, онына сылдырттартан сағаламып беге тенек почта.
почта бан тетиблин рекламата барахан турар диеп ага олор эми кулабар агыллар түгөннөх боллактырына кеңер постерминаллах бололлар аны бу почта банк бир тугаден почта россияны кытта бир гүлэлэгине канык бар олор билегат түтөсү сүрбэтте отделение бар республика дүнен олонна болтарганна гана улхан туго биле нигеленеңлер боллады. Ага, аны жан нахайнтер ергир, нахайталлар бу кайдак болар идеен аны деп почта банкеллеген отон ба хакарет келген. Республика кен тебен берер болла холоурник. Отойте республика тунетер боллака. Эти мидде болон ол почтада карта тагар чоно туспа терминалла боллар ду эбетер кандык багар терминал ке. Биге холобра ВТБ баннер хеп ВТБ 24 билигин сүрүнө тахана терминаллара, то есть банкоматтарга миры бардын принимайдылар холобра. Уже холобра обслуживайдылар. Мир виза да классик та болун, мастеркард онда мирами онда кирсен турар, холобра хатчы ылар, онда хатчы неме берер холобра. Опсая сүстен така банкомат бар, сахасирен үдүтнен, ВТБ 24 банкоматтара, холобра 14 тенче уже карта мир кене берилет турар. А так холобра по России опсайнан алан кордохон уже миллион карта уже тарылла турар. Ото бан-бан атас арастар да холобур мирге. Мир вот эти банковские карты ваши имбит тут спала была где бейлер тут спа баннер блинги же курдук олар виза да болду масса по барту тут спа терминалдар вот сен бүгүнкү күнгө Россиядан 372 бан барытта бу мир картаны аңардан да уже обслуживает дуйтен олар олар такендер терминалдары мир картаны уже обслуживает а так картаны тагарачы агуган агуган таттакка бан уже бу картаны бейлерин өтүп таарын элдер. Онтон итеп бидим курда аңардан ордук. Ал ата билеген үксүгөр проблема болгон сөп бу туактар кети маган этен ахарлыбытын курдук. Биги предпринимательдер бу татыгыттар бу маанына белемдер дуйдин. Келлер кендер бияка телдеринен кендер эти шитуайшы туактара аяс түргөндүк мири улунан или ылжылымбыт ол өтүйөкте кырдык сүбөлөн береги болдор. Очогоно жон маны үйдүктөр эти уже Билигин лякин. На самом деле, эти мир карта он бесил, ах сыне и там вот так отрулил. Улата, бо Хултан Ордук или Литр. Хултан Ордук уже лянкалле, он почти тох был, ади, болтрал курдук. Он уже Билигин хорох, эти хорох магандер убатали. Хотя бачанга дери, он на кое-лик тридет. Тем более, блин, предприниматель, да, киллер Тургеник лехтатле был, ади. Он Тургенев кулартан и тетюр. Он бар. Вот бар тон были кассовые аппараты. Считывающие, да. Вот пир. Терминал, банкомат, был мас ргем бан терминалар барылалар картаны. Кассор олур толу. Улаган, ураган. Ол бир хепте. Ону билен турар баннар баран ороқтақтыр. Тем более улахан баннар. Сбербан, Алмаз, Росельхоз. Онтан билеген проблема икки сөрүптек. Бу картанан билеген пенсионердер даган хепте. Мен холобра ону беккеден билебин хүрдек активнайдык картаны тутталар. Арас төлөбүрдерин төлүүлөр, магаһыңга төлүүлөр, билет алалар, кийнага билет алалар хепте. Ол оннук бу именно Отон бантылнен эттеха эквайринговый система сайдытын бапыруға тұрар. Бу мир картаны хаз бирде атылыр, өңен орор точка ылықтақ. Бу мир карта барытығыр лелектақ. Россия резидентлері, Россия тәрелтелері барыта почта болын, интернет атылағын, интернет мағағын болын. Бары бу картаны лықтақтар. Отчетуғар бу мир карта инфраструктурата сайыннағына, Очок идик де бо визага онда мастер карта во-первых конкурентно способный болар, он от тот джон кого хотим бахарар джон тугар улелир карта болух тахтет. Олхим блин холобра бо баннер сэллар соруктара биге то сокон күйүнен бу пенсионер дарбут неме көрөбүт. Олхим пенсионер дар хачактаба курдукна бан система то олже магагынга турар терминал эхи терминал бан терминала турар. Олхим баннар билигин бэйлерин клиентлерин кытта магаһыннары атыны аты кутту эрген точкаларын кытта активный үлени ытаннар бу карта олох сүз бырыгын өңө аты кутту бу сфера тигар туттуларын ону хачыйык тактыр деген. Тем более билигин бу предприниматель күнү болара тура. Онда эти бапурга жас тарыйканады.
Сөйтөн мобильное приложение ден. Урут он улана тух беретлер аккаунт, он пароль к нему. Отчёвалана, блин, эти карта мир деньги костах питне, когда хол мобильное приложение тут табуты. Оно бәді кейрін қаларды, иті шот бұтын күтті, либо атын логин и пароль берелерді. Мені бәді білді. Холобра логин, онна парольді, әтәлігіті күрдік, оннық жықалар, холобра. Оннық жықалар. Да, оннық жықалар. Туғыда хаяла. Туғыда олары бақыт. Холобра карта мир, холобра тоқы тұғар организацияға тұғар берілінне. Активируй дата хытна, ола бетер банкамака холобра карта атын уган баранга баланс кытын бер беркеле тахтырна карта уже активный болар. Ол активный бол бутун кенеттен уже олы бетер онлайнга көстер болар ол карта ат. Сөп бияга көрөчүлөр бүк кыттылар. Алло, истебит? Алло, үтөкө эне. Дарова, дарон. Дарова. Мен мандып бурата, ти мир картана магаңга инге бизин ни пенсиятта пенсиятна тоона аптеси кетти. Онто биле хакет дөгөлөр басынгенин би пенсия болгон ол отта. Ол айтты деген ки пенсия бидин сотору отурус устан да жере дилдер болади. Ону туак яныңдар эти. Дөрө лах картаны дилдер колур, нучулат тага безопасность этти болади. Безопасность үтүнөн этта хана эти карта холобра сүрүнөн виза она мастеркард курдук эме безопасность онук жо халар. Тохта итага хок болар. Онна холобра ВТБ 24 холобра осторы етігір именно мошеннический олы бетер әсписаниялар олық болы ліктер. Холобра олы түтінен олық ВТБ 24 әрендерен хөп. Безапасын сүтінен. Бұ ватсаптың, ватсапыны көрдіға әме етілері сүрінден әте тұқ дейін әбіт. Бұ карталарынан қарна тұғын әқпін хөп үтден, оны тұң бұрғына суық терминалтан ұстарды дөден әйтәділер, арасын жан өте өтділігі көстер, оттан оңына әтерге дәрі. Бұ карттаннан қолауыр тұғы бейгіні маңны көхірілдір еді. Көхі күрдігінен тұғы көхірілдір еді. Бейді қалың тәріпті тұғына әтілді біте, бағар әйті қалған қолпан мұттыр болу, бұ жамбыт әңгердің көміскәлі болағанға дейін. Андайды бұ экономикалары, тон ситуация раз болынсы. Тон, айдас, куғана таққа сәдейді болан қалдағына, ені бұл көрінден көбістіктің, или бәріпше ол визан өңе карталардан, қатшын ұлыстан көбістіктерінің көджік бұл дойду бәріпше тұран қалдыңсы бұлдайды. Ол ең тәттіктен ұлылар. Оны тон, әбенет еқанады бұл, 2015 жылдағы бұл карта мир, международный сертификацияны аспыды. Ол жүр көрді, әтелдерін көрдік, визаны күтті, мастер-кардын күтті, тәңнәк бұл защитный сертификацияны ағындырылды. Ол ең тенде нағады ол көрді. Ұлақан тоқ толыры үй оқ. Білінгі тұрғынан, просто кені дойды рейінен, дейсі үйдір. Онтан же білінгі тәті әпінім көрдік, әлбәк переговарда бұра тұралылар. Олы бұра тоқтарды. Тон ұсынғыға аназнайшын бұртыр дейсі үйді, аваттай, ұрыққа ұйысып дойдыларға. Тон ұсынғыға дейқа, ұйыз дейқа. Онтан әті атын дойдылар кеттаты переговарда бұра тұралылар. Онтан араға тоқ дейқа нағады. Хим бір рынақ ендебілі болды. Батшы олақан ол сүйістерден 5 Анан етінде хем бір ара қолбағаны еқтірі. Атын дойдылар күтті етінде себәз бар бұлға. Бұл мир карты. Олығын өтті епаға екі карты болаға, деп өтті. Бірі тұттырға, бірі маңны... Осынан әте партнерские отношения дейін болады. Әте ко-брендинговая система дейін атырыр. Оны әте НСПК мир мастер-карды күтті түрсіпті, договор. Он на American Express, виза, на ката пока тюрселик.
ол визаны кытта договор терісті ғана кобейджинговая карта мир виза бар болуын өптен. То есть вообще без ограничений. Мир ылдың бардың хандық бар дойдуға виза банкоматыгар қатшылаған, виза терминалыгар. Пока мастер-карта. Пока сөйбілің түрсіділік болаған. Ерті бігі қам. Телефон бар, істебет. Алло! Алло! Кэшбэк тенгелерих тахтар. Оно кас бир егер туттубыз качын бирген касыр бирген бяртын нюхтах. О кэшбэк тен болар. Пока эти программы на келер аргадалар, он на эти расчетный счет, эти... Ол банаттан тулуктах болар. Банаттан тулуктах. Бәте туспа бирген дахтарнаттах, кимехара бирген ох, кимехара бирген ах болар. Оттон бу картаны оробутор төлөбүрдөх ту, төлөбүрө хохту оңоттурубут. Холор мен бен багынан тиен Холор Сбербанк көхер бер, атын картаттан көхер. Это ол баамынын артар бар. Холор мен кинилерин туханарым туханан катчылалар бола деп. Онтон бу мир картага да көхөрөлдүргөр катчылак ту, хук ту кайдак болор. Окуунун пенсионердер, она социальный категориялар картарыялар качы төлөбөттөр. Она годовой төлөбүрө хук болор. Бу мир карта. Мир карта. Антон Алмазер Гембан Алмазер Гембан хамнасыла болла хат мен төлөбүрө хук. Бегат банк тер төлөбүрө хук, атан например, атан банк атен ария болла хат аны же төлөбүр бар болот. Атан үгүстөрүн лакордока бу аналитика түбүнө кордокан зарплатный проекттерге пока ким якада хук. Бул атан тең теңдестилер. Ол гана барын бан-бан бетин өңөтүн ороону арастар. Оно бо просто бу ЮСКН келин сөп калуура мир карта кенерди. Көргө бу бонусный программалар балдар ди. Ол же истилген. Ол эти бу мир карта төһө үлөт көһөн үлөт яктыра диен эми бу просто ЮСКН сөп. Арас эти тохтор. Оно калуура те кредит төттүгөр, бетте тепчетилер. Отан счёт кенер дигете төлөй дөхө надо. Бу тохтор уй болбат, просто карта атым болот. Вот эти Вот Олга набрала, Олга карта была, если ты говоришь, пока дойду Рейгер. Он на Гаяк, та с дойду Лагадису иду. Он там был вопрос просто весь, говорю, бонусные эти программы, и не от автора, вот такой Эльдер Дудин был бан, летер, та и тех пэр. Там, блин, Алга Хпут, Бьеха Вулана. Короче, дорогой Капеллар, алло, Стевит. Здорово. Сангары. А, мне был вопрос, и ты вопрос. Оно деревня, интернет, лох полагана, терминал, хадах та турорка как подсох, турорка как подсох. Он это не минете, эбене тех пин багарам, но пенсионер дар деревня, тен кирам банкомат та хаянда пенсионерын алалар дием бол батах. Бастатан турон өйдө ханада бу именно бан терилтелеригер пенсионерын алар пенсионер дарга сыгынак вопрос. Онтон биеха билиген агуон тыгын чекеринге пенсионер пенсиятын почтанан алар. Үксін ол тұя сирен олық тұақтыры, олығын бұ пенсияны тағы почтанан, почтан өңі тағытын немата қалар. Кенлеріме бұ біліңі күрдің, ұяйы графигінан бәхес чығылаттан сүйірбе чығылағадылы пенсияларын желерігер терден берелер. Оның бұ сөпкі өйдіқтірін ады, саға сирен пенсионердара барыларын, бұлғучу барыларын мир картаға көхөрінерелер ден болбатақ. Почтанан ұлар пенсионердарға бұ жағал
тохтаны сыгана анан то почта бетин билетин сатарын берер ул. Отан ике хеп кетеллер улата идине долгу жоктурун соонада онтон вообще бу почта банген булганы эме негеленилерге агыллар түгөннөк булганы ол карточкадан эмелелилер. Ол почта бан бетигер булда пост терминалдар турурат. Ол буна аны атына ген ике Улахан тох болбатах кырманык жамыр баайы кып кыра терминал бар болар. Ага, ул онун келенер зарплатная карталар ойме улуктар эсе. Унан бу табыгастах баайы денек. Эти пенсионерде кене колобура почтан өңгө бу перечисленияны келер болгону эти этер проблемалары бу хамнас кене бар. Бу хамнасы обязательно карточка көрүйден Биги белеме хук путедин сө ариде билген ари туп санарлар. Но алгы намбара инте ратна электрге кыжык ондук. Жиңете ол интернет сокте мол батак билген ланкорда пута 15 бурган. Сакайра барта интернетна кабылдантыр. Нелени лак пундыр. 17 даже бурган. Ол гынамбара бан бетини трени ме көрөт. Төһө олун эмне расход сүгөр болду. Качыны де надо, алын надо. Там постоянно обеспечены наличные, обеспечены надо. И никогда не тетютен, когда Сбербанк особенно, пока не их политика теме отчетат тугнан баратура. И те одес среди бин, бу кюги будет нан ди. Билет не лахо кюги курду болан такар. Холобура жону. Блин, улеттере тухтан хаммастары кенер. Сүнүнө антан тесериге Сбербанк балы олгынан баран ситери качы бакатура аны бар. Ити би көрөбөтүнөн ити конституционный барабы ке хибитна такатур. Жон бопсайна күн бүгүнгө даганы хепте канда даганы сурулу бакатура. Обязательно бу карточканан камна кылабын ди. Булгачерия кенен бар, уята мен наличная кылабын ди, аны наличтен берер бе хенес тактыр. Ити кандык тобо бу хок болот. Олгынан баран Блин, тасыя байет, не вынуждает дырку дубалан такар. Билет не Аллах, она был качи наличный соборотын, бли, тере экономика не бите, тере его экономика не ағағас тоқата аран, бұ качи гирин көрі өн сылла хорукта қаме бар, ете түттен. Онын сударысты енді интерегі ұлақан дейтін. Бұрағын туғана, мен мир карта ұлбаппын, ден хөп бұла. Ден сөп гынан баран кине вынужденный эпсе сокон такас тагыста соконы кеген кыз бусу блин толурубы бүгде кине ылан баран качатын хем бир бюджетлерде болар болганы вынужденный ондан келе булда ди ол кебеден кенде же кине бу эпеден курдук канда багарар атын карталар бу концепт бар отон бе бир бары ханада мир карта ден хепте бу бан продуга бан услуга та хеп Онтон камнас, онтон басатан турган чуалан пенсия расчетный счет кабара. Каз бирди пенсионер эбетер үлэхет кихи лицевой счетугар барар. Просто бу лицевой счеттара мир картага привязанный болалар. Хепте мир картанан үлэлир счет болуктак. Соком бұгытнан. Николай Николаевич самый сөпкетер. Хокуону бұгыт олуруктак. Огынан бара холубра бу үлэхет мир картага нады баппын дейтағанда кени бу счетунан барустой счет курдуга ме туханар бараптақ. Баңы тиен ұрқы көрдік Сбер книжкатын хатшытын ұстар, хатшытын ұрар. Хаянды кені бұ картаны тағаттырын, бұ картаны нүрелекті ақтен болмады. Карта табығаста құрдық болады бұ? Білдер тұрады. Сүйірбе бейлі сүйеға карта табығаста ғол ең етемін. Бұ жонно бастатан тұран баңнар, бұ мир картаға көхерір жонларын интересті ақтақтыр. Араз бонусной программаларынан, үчүгей бырганларынан, оны тетепетим курдук, мир картаны кытта үлелир инфраструктура билиген сайдыктак. Конечно, ол килеп магазиныгар, күнайгидер магазиныгар бу картаны ылбапыллактарына тоханадылак картаны. Ол ихин билиген барта бу карта хайдак олокка кийлериттен, жонго сергега төһө табыгастак тухалак болара билиген бу бааннар күйскө үлелер, бу бээлерин клиенттерин кытта хайдак үлени хамнаха терийеллериттен онтон тутулуп. Тутулукта. Оно бу үле күйскө барыктак. Отчогонере бу мир карта бие хөлелиага. Онтон бу так мени ол банкоматтан ылар угар эле системена халын халлак бутна бу картага якылынан олок токтаганы этерге дейли көжүгө суук боло онна жан серге интерехин болгом тутун тарды хога дейт. Экеста. Оны мен айтылақпын қобыра қамнығым карта түгір, виза карта бар, кредит, прикрепленный кредит тақпын де. Оны кайым мир карталықпына, оны же кредитім көхен қаларды, әветір барамын банкаға темін ғаңаттан заявление ғыры оқпын, мұна ол мир карта көртір оқпын надыр. Бе, бағамы түгір кәлін ғыры оқпын надыр? Кәлін заявление ғыры оқпын. Атын шот болыр, аға. Мен мир карталықпын, мантан ұлын дейбі, да? Атын лицевой счета уларибат дейді.
закон бегет на лицевой счет олар яқта? Атын ВТБ? ВТБ 24 холобра билеген счета бир. Холобра виза, она мастер-карте. Но человек ха мастер счета ден холобра болалар хэп. Ол мастер счет, кутор ол мир карта привязанный билеген. Холобра, еге тәлелтәгәдер холобра мир карталары холобра уже бербіп балақтарына, кеннер білін мастер счет, кутор привязанный дыр холобра. Олата, әбәтер кеннерге әтерге нучылы тахана баланстары бир, холобра, счеттары бир. Әтерге дылы кредиткіт холобра, онтон ұғылар бұллана, соответственно, баланстары барта холобра, тәң болалар бұлач. Антон, от уйын басты күніттен не бир? Олары, атак, бастығы, от уйын басты күніттен холобра открепление ден болықтақ. Ол бәтер закон бұғытынан, эти мир платежный система холобра тұспа счеттақ болар. Чайын бюджетлі әті болдықына қаянды мергінден көріктері құнна да болында ғарып, да? Ол күнін өтшағыда мир карты биялық бұтын ұсты көрдір, да? Барамыт, ембір заявление ғыр еқпұтын нада, бағанғаға очеракқы тұрақпұтын нада. Холобра кредит именно ханық шотқы кәлін түспетінен холобра ВТБ-24 онан холобра жану обслуживайдыр. Холобра кене мастер шотқы кәлін түспет бұллағана олы бәтір мир карты холобра атын шоттаннағана. Ембір ол шотқы тұр холобра заявление кәлін ұжы ғыр бақыт. Олы бәтір кәннеке де... Инники холобра кредитылы хытын барды хытына, холобра мир шоттан, холобра банк ол шотка кредитный холобра средствені онны түйербіп боллағана, холобра ол онтан уже ұғылдар. Өдденні? Олағатны көйдімі тәнді? Чоң білім, бастық көйімді хембер баран заявлене ғурер боллағанге, чтобы ол карты мир мир картатын кредиті ғылар көрдің? Білеген холобра... Білеген ғуақ атын басы, отыя басты білеген. Баң бақтың ұраты. Баң бақтың ұраты. Баң атыттың үйді қытын нады. Бұл барым бе. Холобра әбеттер үйеға білеген ұжы кредит тақ бұлақытына, кеніне ұжы мастер шоттынары ұғылар холобра. Заявлене кәлін ұғыруй бақыт. Ача ұғыруй бақыт. Жұтта хин бюджетлектерігіне дүнер күрдік, онтан де бұ бәе жиылырдан жарықтанар, бақты қашына қамсаттар жанынар қаддақы жақ туғаны ықтарымын бейді бұ, мир картаннан. Елі туғаналылары көйен туғаматтар, әбетер маңына қалалы. Бұта кенлер бұр апта ақтар бұл ай? Бұр апта апа ұлы, ол ұжы кейлінге бәелерін бағаған алырықтан. Онатан эпидем күрдік, отан түйгені кейлер дәрі дүйлер бұлды, 14 жылдағыны. Маңына, жон ұлғанды қаймана әнде бұттыр, еті виза әттен блокируйдыр. Холбара, бұ Россия бұл бата, холбар тасқа тағыста қана визан ұжы үлелевәді болар балайын етін пашчу ескеп беттіреді. Екі күрдік әдіндек бопрос кейсен барын онтан тоқтау бұл. Онан кейлер әме дектірі болды. Онатан ұлақан әмінде сүйттер бәр. Холбар онтан әме әтетелебетен күрді бұ бағанлар. Қайдық үші әдік бұ мейгі көхер тұғына рекламаларыттан, кейлер продукттарыттан олақтан тұлықтақтан. Алло, үйтегіннен. Үйтегіннен, істебет. Бұл қораттан Василия Вайден әрегін. Тағарын? Қолырымен ипотека ұлттым, ипотекамен де. Оны болағына 13 бұрыжаным кәлекті ады. Оны қолыра бұл мир картаға ұлайын болмақтына барамын өсті заявлене сұрайын бұл. Әбетер ұлыққығынан кәлерді бүгінлерге кәлекті ады қолға сайын. Қандық бағаны, қандық бағаны? Үздер бағ. Бір бағ. Көбірік болағына ол жы картатер түйір бұл? Ол жы... Әті өбіт картағар көрі өй? Оты бюджетлі әті болды, де олен әті туақын, субсидиетін бұрығының керекелер болды. Білеген, тәбетті, бұл обязательный көрі оған асылғы. Білеген болдағана барта десуйдур. Онын просто келер хылға білен болықтақ бұт, онын дәттен онында көйіқтақ. Тон білемді не үлі күрдік бара тұр, тон ұжы көхүй бара тұр бұл әде. Онтан қолбұра оған ағасылықтан ұжы обязательный дебіл болуы, мир карталар болықтың әде. Оған сәтті хылықтан бұл отыйын бағанайғы күніттен саңа ағылылар қамнас карталары, саңа ананар пенсиялар әпетім көрдік бары болғычы мерге көйіқті әқтір. Оның қолыбыра аңарда сонаға сәрі ғыл дейірменіна толырты ғоқ бұлы, қолыбыра саңа анан ағынлар, саңа бюджетінай бұл пенсия, стипендия, ол бұл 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 бұл
огнобороттон ити эттибитти хоккон бо бастакы болжого 2018 жылын отойын маннай күкүнөн колобра ону хадереттен эрге карталары бейте баран уларып патах заявление олар хурай хуруй батах боллагынын урукку шоттар карталары бар төлөлөй турдактыр жондо патта ара бу сенен бу телелтелер халаячылары булгак келелери чөйдүгө дөтөрүлүн дафтарынан тетелдерин курдук баандар кытты бу ачы таккан бу жөнө ме сүрдүбөккө көтүп бекке месетигер баарса керек централизованный урук да централизованный урук будан барстак болду Сөп, күнді көрешілер, білген қылғыз реклама барық бұд, ол көнттен бейі кәпсе дебеттен салғық бұд, бені күтті білге болын. Мир карта көхүтүнөн олог өйүгөр бериге кепсете билген реклама келеген манна сүттөх этерге жери интригине көхтөх кепсети болнаста ол курдук багалысты ол манна көрөштөрүбүз сер курдук өсө бидде типа буру ырты хайыңра. Асы билген ити 21 век тем болон интернет покупки ден бар булла ди. Он булла ана ол ити карта мирынан интернет покупканы совершать де хаптун төлөккө хапту хукт берилмекте. Холобура билини бире менен барытыгар төлөбө күт хатан хим бир мир картанан. Эхе хем бир виза или мастеркард бар болонада. Холобура именно интернет покупки, ага. Хем бир икис карта бар. Хем бир икис карта дополнительный бар болухта. Кроме заработной платы. Чоны хем бир ол бияха табыга хаго бул батакта бия чоны сылагы төлөбөр бүтүн визага төлөбөт антан булагына эсем буклан калар мир карталак бут антан мир карта бутын виза бар качы көрөктүн нада Халабра билини бире менен таханади, халабра билини билини бире менен ВТБ24га именно халабра счёткут бир. Обслуживанияга тус-тус патууда төлөбөкүт. Халабра барда бир. Холобра, туспамир. Просто дополнительная карта аралары. Отто келин хайдак болары. Отто ийм аннеги күнүттө хайдак болары. Ону итаатылар. Ону итаатылар. Билимни болбата. Билимни болбата. Ага, тус-тус полиция. Туспа болар. Онатан өйдө ханады. Ол мир бу хаа киленерер. Ол ийн аанды дута рынак кекини улаханды билливекке турар. Ата ону ийн. Онтон савремени били этеби курду. Рынак ким бир барыя. Килер ден тиреста полохтара. Ону ээр эхи картанатан ол интернет платежка милан барыхтара болдай. Пока билинги турукка эти кепсетилер бара турар. Кепсети бара турар. Пер кепсети бара турар. Алекспрея. Ага, миры лавыттен эпитера рата даган пока кирелик. Алата мир карта вот бу туга тамы билинге туга ситет ибет кайс ката умукеттерге кайын туга макым була вот. Мен не табинде алмазыр ген баң бу күгүн уже те кабрендинговай картаны келерехтах мир GCB ден японская система. Эти сүстөгөн той дуга бар система GCB японской. Она дети по тайской улыстар гар баралар гар багал стол картан лыхтар нет. А все блин ты херстит так отдак. То или баратура рага. Договор уже почти. О паны там было не ви. Балаган игр уже бар было. О карталары эге бюджетный лыхтар ге бере гатту. Бере бит. Тиен. Басқа болар. Басқа болар. Ото мир карта гатнан эге ол анда сенгенге мир карта гатнан уже Андай дуга. Андай дуга ол GCB. Карта бир болар. Ол гынан баран бу алмаз эрген тахар бут мир картатын атын ити японской ите питтерин курды сүйс дугу хон дой дуга лир платежный система ме ылар болар. Бир карта. Өз карта тахар баккын. Улардын кәһәлләр. Улары паттар бу мир карта эби функционалнар дигә кача. Эби функционала билдер. Кеңир, кеңик ага кеңир. Атын бу японской андойду тагы төлөбөр систематын кытта бирге үлелир кыхтаналлар. Onu xulubrol 200 karta taqsibat bir kartağın icadcağın ondan onlene. Doktor Россия şu gəsi hınnaq dedilər gər. Var. Atan China Union Pay MEV в разработке гдер. Олен тебе в основном эти не доллар было. Он на China Union Pay кадай кене ага. Сербия. Он на он асыл бетер дил эти Казахстан платежная система так это колбохта. Он на Армения уже, по-моему, уже или литрар. Так, он на Белоруссия. Белкарт, тен платежный система, это каталог. А там были экономические союзки не существуют.
То есть эти мир туго кенгань хиала. Олегин это только начало дебю курдук. Олга на маратон. Бастыгунеттен мирге камнаан түстәгәне балалар каннары. Тавазы границы. Европага каннады барам-баран. Барам борочча көһәрер булам. Көһәр аны. Туш пакарта тылгамында. Вот уже не хабар бат виза. Бен картала ханди. Мастер карду виза ду. А то ты ин бастыгы күтәдә тохтан халы. Тохтават. Карта выгодна бар. Срога битердлы. Срога битердлы ол виза или мастер карды гулялир. Срога битердлы. Он бен бел интернет, мобильное приложение уларта гарадже хуна пачын. Холбура бо пенсионердары этер боллакна биги бо пенсионердар бо бюджет лехеттерин курдук он ага сылден болжоктура хоох. Эте битим курдук отыйын маннайгы күнне 2 тынчы сүрбе хылынан бүтөктөр. Тоо үрбе хылыйде. Тоо дете хна бо анды дутага карталар билген виза, мастеркард муңутан 3 сылга таарлалар. Ол эң холбура пенсионердар бо мир картага көхүйлере сыя бая болар. Кинлерге нук бо болгучу 1 сыл хенен көхөктөхүн ден болбатак. Ол эң холбура пенсионердар этер боллаха кинлер арыча тох тан браптар элбахте. Онда болжого бүтөр боллахчалар. Онда холбура бо карта болжого 19 сылга бүтөр боллагына хүрбе хылык этеспекке 19га 19га бүтөр боллагына. Ага кине бо баннар бо пенсия алар шотугар мирере картана ахар брап тахтар. Ол хини тетебин бу үс сыл устата пенсионерде төлү бирдере сыя бая бу картага көхөктөх. Мен не себире темете алмасырге маңа социальный карта дем барды. Ана транспортное приложение лах. Он эти были с Министерством защиты или ведь ол эти социальные карты лар тюлергер. Здесь 1 июня эми Ханга социальная карта на ларки, мир карта на лар. Урод на базе визы те, лиген на базе мира было уже. Социальная карта варте ми мир карта холбахта. Он эти балаганы игар те студенческая даран лар олар гуати студенческая карта ларами мир болар. Там лар олар кенер. Все, бега кураш тарбу кутта лар. Алло, истевит. Алло, тюке анна. Тюке. Бой в интернете. Город, кушка, дельтета, ребен, алмазы, ген, банга, вопрос, так, лохан. А саяпки бердахнам бан мәттәрәтен әһиге хәшәй байдык кепсиәхтәре дә. Баратын кепсиән ген кәдән бирәхтәре. Отти пропаганда өтнән төһү үскүштә алалар. Мин холыр мир карта тугынан рекламаны уганны көрәлек күбенә. Онны көһү. Ким аның орухта? Баннар орухтахтыр ду. Эбетер система бәйдә рекламалар, не бәйдә тог медиа планнар. Аны бие билебез, мен телевизордан барырга. Онтон, конечно, баннер имеет успобедра рекламы этих тахтар. Он бегемес и ебая будет их под. Ну, ты как все эти тендик территориальные хаджан холу улаган территориальные? Это были в основном эти именно прямые продажи, где бегут территориальные хаджан капсиллер, менеджер дыр. Он же тох пар был уйти на барнан на уйти на балах там берегер баган. Он эти бухгалтерия чуть дырлих тах. Чагана. Итлахата? Итлахата. Мені етемі мәнді тем болар. Бұл бүтін Россия республиканскай ұлыстағы бұлығалар бұдығыр бейіға мир карта қағындың кереғі. Республика? Республиканскай бұлығаларға. Бұлығаларға. Ұлыстағы. Әйтәте, қаған іспейе қомен бергеттен тұтылықтақ, дәғаттен тұтылықтақ. Олен түргеннек іспейе кеттен қомен, бұл, по крайней мере, бұл бейіға алмазырге маңа тексәддақатына уже с 1 июня карталар уже бар булыктары. Ал испеге кем хам юкта бухгалтерия берехтахту или председатель профкома берехтахту? Атын Терилтагады бахараттан, ага. Списки. Вот сена идёханада. Блигин обязательно холора бу ите этелин курдук бару гурбо кирив. Киги блигин бейте бахара. Кандым баанга хайдан, он тутулукта бомбата. Онан холобура ол береді болдақытна хейбир, аз бидди ки бейтін баанагар бейлин надо.
Кими даганы билеген ол көйбеттер. Онтон билеген, де бу баанларга полидеятелесі әлбәт айди. Кейлер билеген, де күдік убедиген аннар барадын бар мякелин ден тұрақтарын бейгі пылда. Бейгі картыры сами еще и тұқтен. Оно, елді бұл, оно кейлер үлелері билеген. Оны тетер реклама, бүгін білмей хана бар, білеген барыда бұл баанлар үтілерді күшке тақтық тақтен. Сәп отто бейгі бері бүтмектер бұты ең кәлі, оны түмік тұл, кемедері бағалысты. Тоқтен сұтыргұтук жоңына бұғарар күрдік іші бидді. Құрлан, бағалысты. Сағылы. Сағылы. Ото мен пенсионердерге текпін бағарабын, бейеха бұ пенсия ұлыларығар тоқталар иббат. Расчетный счеттергар албуттарын курдугалалар, арай бу баннар счет номерин уларатар боллахтарнан накелен биеха хайбланер хориохтарнада санга счеттарн реквизиттарн инфекцион өнгө биеха келен эбетер электронный өнгө нүнгө бу госуслуга сайтыгар кирен, онан пенсионердер сим бир пенсияларын айттан айгар албуттарын курдугалатур охтара ханнык таганы төлөбүр системата келлагана бардагана пенсия тегин быспакка айттан айгар бара туруу деген. Николай Иванович кылгасты болох. Бет кылгасыга такатын кыжык реклама агаях жон бу үзгүмү бийде билер болдагана үшөй болду. Онан билеген өйдөн бу бюджет лөйөттөрү телетелеринен бийге таккан өйдөтөр лөйөнү бу баандарын кырган ытатырнады. Ондатон үтүп булгак тери өттө күшкөрөлөгөн. Жону маны бийдилен маял бакта шүрдүбөкүн. Сөп, күндү көрөшүлөр бидер онун маннык бу студиодор бийгини көтөлүп утар мактанабы дотон мир карта дойду экономиката турукта онотон куттала суук болотугар туһунларын өйдөк тустакпыт. Эхеги олог үйгөр биринин көрдүгүт аныскы эфирге көрсөк кадири.